En næsta svið ætla Þórdís Sif Sigurðardóttir, bæjarstjóri Vesturbyggðar, og hún ætlar að velta upp spurningunni hvort samstarf sveitarfélaga skili betri niðurstöðu fyrir íbúa eða ekki. Gjör svo vel, Þórdís. Sæl veriði. Ég ákvaði að taka síman með mér til þess að setja tíma. Og ég takk tölvuna líka út af að Páll hérna nefndi að það var svo lítið letrið hérna á heinitölunni. Gaman að vera hérna hjá okkur í dag. Þórdís Sif Sigurðardóttir heiti ég og er bæjarstjóri Vesturbyggðar eins og Heimir kom inn á hérna áðan. Samstarf sveitarfélaga, er þetta ekki bara common sense, þú veist? Og það sem ég er að fara yfir hérna eftir er eiginlega bara common sense. Við eigum eiginlega bara alveg að vita hvernig við eigum að gera þetta. En þetta er samt svolítið stórt viðfangsefni, rosalega flókið og getur gengið á með jeljum og stundum veit maður bara ekki hvað þetta endar. Erum við að fara að segja okkur úr einhverju samstarfi á landsvísu eða landshluta? Hafið þið þessa upplifun? Er samstarfi einfalt? Er þetta ekki svolítið flókið? Af hverju er það svona flókið? Ég veit það ekki, en ég ætla að reyna að svara því svona hluta til að eftir. Og ein spurning líka, vitið þið eitthvað samstarf sem gengur alveg snurulaust fyrir sig? Þetta í hug. Myndina sem skreyta erindi hérna hjá mér í dag er eftir Elínu Elísabetu Einarsdóttur og eru þær allar frá íbúafundi sem við héldum þegar við vorum í sameiningarviðræðum Vesturbyggðar og Tálknafjarðarhrepps. Og verkefni mín núna þessa stundina er einmitt svolítið mikið að vinna í sameiningu sveitarfélaganna sem var samþykkt í haust og verður kosið í nýja sveitarstjórn í vor. En hver er ávinningur íbúa af samstarfi í sveitarfélagi? Hvað er það sem skiptir mestu máli í samstarfi sveitarfélaga? Af hverju erum við yfirleitt í samstarfi? Er ekki bara mikið einfaldra að gera það sjálf? Já, ég veit, ég ekki búin að fletta einn í glæri, sko. Forsendur góðs samstarfs, þetta er þetta common sense. Það er ekkert gott samstarf án trausts, góðara samskipta og gagnkvæmrar virðingar. Það er ekkert samstarf gott án skilnings og þekkingar á aðstæðum samstarfsaðila og getu til að setja sig í spor annara. Heiðarleiki er mikilvægur í öllum samstarfi sem og góð og tíð upplýsingagjöf. Samstarf þarf líka að hafa skýr markmið, við verðum að vita hvert við ætlum að fara og, hérna, og verðum að hugsa hagsmuni heildar en við getum ekki alltaf bara að hugsa okkur. Þú veist, ég er hérna litla sveitafélagi á Vestfjörðum, ég hérna vil fá þetta, heldur bara hver eru hagsmuni heildarinnar. Og öll sem eru í samstarfi þurfa að hafa þetta í huga, hvort sem eru stór eða lítil, þjónustu þegar eða þjónustu gjafar. Það sem getur hins vegar komið í veg fyrir gott samstarf er náttúrulega bara vantraust, skilningsleysi, minnumáttakennd, yfirgangur, sagan og fordómar, þú veist, allir á Akureyri taka ógeðslega illa móti nýjum íbúum, dónaskapur og óheilbrigð samkeppni, óskýr markmið. Er þetta ekki líka svona svolítið forsendur góðs hjónabands? Eða svona fjölskyldi, góðra fjölskyldi, ég held að. En innan fjölskyldur er oft þannig að það er eitt sískinni stærra en hinn, stærra og eldra. Og hlutverk stóra sískinnisins er mjög mikilvægt og mikið ábyrgðarhlutverk. Stóru sískinnin er oftast með meiri getu, meiri þekkingu og færni og eru stærri og sterkari og þess vegna er rosalega mikilvægt að þessi stóru sískinni geta mitt sett sig í spor þeirra sem eru minni, komið fram við á virðingu og ávinna sér traust. Stóru sískinnin er oftast í leiðtogari sískinahópi og mikilvægt að þessi þetta fyrirmyndar. Ég er ekki fjölskylduráðgjafi en ég er kannski bara aðeins að tengja þetta við sveitarfélaginu þegar ekki. Það getur líka verið mjög þreytandi og pirrandi að vera stóra sískinnið ef að þessi yngri er ekki að haga sér vel. Þannig að þess vegna er engin stikk frí þessu, við verðum öll að axla okkar ábyrgð. Samstarf er náttúrulega mjög fjölbreytt hjá sveitarfélögum. Það er samstarf milli nágranna sveitarfélaga. Það er samstarf eftir landshlutum eins og SSNE og öðrum slíkum svona fjórðungssamböndum. Það er samstarf sveitarfélaga á landsvísu, oft í gegnum samband íslenskra sveitarfélaga, sveitarfélaga með sameiginlega hagsmuni eins og samtök sjávarútvegssveitarfélaga
og samtök ýmissa starfsmanna eins og þú komst inn á áðan svona skipulagsfulltrúa það svona samtök tæknimanna lögfræðinga sveitastjóra og í þessu samtöku þá náttla leitum við eftir speglun og ráðgjöf og fræðumst þannig að það hérna bara mjög nauðsynlegt þetta samtal En það sem mjög langar svolítið að ræða þetta samtal nágranna sveitafélaga. Það ekki alltaf dans og rósum, bara svona rétt eins og hjónaband. Samstarf getur verið jafn mismundu og það margt. Samstarf getur varðað einstaka málaflokka eins og slökkvílismál. En slökkvílismál samt ekki einföld eða. Veist, hver á borga brúsan, á þetta verið jöfnskipti, hver ætlar að ákveða ykkur fjársvöldun er, hvenær ætla ég að, þú veist, langar að gera ókslega lítið fyrir slökkvilið en hérna samstarfsveitafélaginn langar að gera ókslega mikið. Þú veist, hvernig á þetta að vera? Til dæmis eðlilegt að slökkvilið borgarbyggðar segir bara við Skorradalshrepp, heyrðu hérna, þið verðið að laga hérna skóginn ykkar, setja ykkur svona belta á milli skóana þannig að það sé betra aðgengi, eða hvernig á þetta að vera? Þegar ég var hjá Borgarbyggð þá var ég að vinna í samstarfi sem var í formi þjónustusamnings. Þá var Borgarbyggð að þjónusta Skorradalshrepp með nær alla þjónustu sveitafélagsins Skorradalshrepp við hinn almenna íbúa. Sem dæmi voru tekin þá voru leik- og grunnskólabörn í Skorradalshreppi í leik- og grunnskólum í Borgarbyggð og fengu alla sína þjónustu þær í gegn. Borgarbyggð þessu tilviki var með mun meira fjármagn, þekkingu og getu til þess að þjónusta skorradalinga en það voru mjög fáir íbúar. En haldið að vera auðvelt fyrir sveitafélaginn að semja hvað Skorradalshreppur ætti að borga? Nei. Borgarbyggð fannst að greiðslan ætti að endurspegla allan þann kostnað sem sveitafélagið var fyrir varandi þjónustuna. Við börn og umsýslu, til dæmis launakostnað, að senda út reikninga og stjórnun. Og þetta var sannlega kostnaður sem var til út af þessari þjónustu. En skorðdælingum fannst þetta ekki vera nein viðbót sem að var við þessi starfsmiði á sveitafélaginu hvað sem fyrir. Þú veist, þetta voru einstaka börn og þú veist, megum við ekki bara koma þeim inn. Þannig að þarna var borgað með stóra sískinnið. Og skorðdælingar svona litla sískinnið, alveg smábarnið. Og hérna, ef að bæði sveitafélagin hefði í rauninni haft í hug þess að forsendu góð samtals og samstarfs, það hefði þetta örglega gengið betur. En nú eru þau reyndar komin í hérna, svona, að fara að deyta, þannig að hérna, sískinin sem sagt, fara að deyta. þannig að þetta er svona vonandi horfið fram á betri samskipt og samstarfann á milli. hérna, fyrir við kannski að ræða ef einhvern fjölskyldir aðgefa að þetta. En samstarf getur líka verið í formi samstarfssamninga og samninga að sveitafélagin standi saman að þeirri þjónustu sem að þau vilja standa saman að á ákveðnum verkefnum. Og árinu 2012 hóst samstarf Vesturbyggðar og Tálknafjarðarhrepps og það var einmitt Eyrún sem var þá sveitastjóri Tálknafjarðarhrepps og Ásthildur sem var bæjastjóri Vesturbyggðar. Og þær þarna gátu átt rosalega góð samskipti og það voru bara rosalega góð, gott samstarf á milli. Þetta hérna hefur ekki alltaf verið svoleiðis. En með þessum hætti þá var sem sagt staðið að ákveðnu samstarfi þannig að þeir starfsmenn sem að voru sameiginlegir átt að sinna 75% af sinni vinnu hjá Vesturbyggð og 25% hjá Tálknafjarðarhrepp og kostnaðurinn var skipt þannig á milli. Og það hefur bara frá þessum tíma verið bara klárt þannig þetta eru 25-75 þó svo að íbúa hlutföllin breytist eitthvað. Það var líka skýrt í sameiningarvinni okkar á sunnanverða Vestfjörðum að við töldum okkur hafa sterka rödd sameinaðri heldur enn í sikkuru lagi. Og með ákveðnum viðhorfum og miklum vilja beggja aðila eða kannski allra aðila sem að koma að samtalinu þá var það hægt og með sameilir sín og heildar hagsmunir svæðisins þá gekk samstarfið vel og samtalið og gengur enn vel. Ástæðan fyrir höfnun Tálknafjarðarhrepps á hérna sameiningu tvisvar áður áeflust rætur sinnar að rekja í slæm samskipti. Samstarfi var oft á tíðum ekki mikið, oft á tíðum ekki gott og í sögulegu samingi þá alltaf þessi típiski hrepparígur. Kannski var það hræðsla Tálknafjarðarhrepps að stóra sískinnið myndi soga allt til sín og vera með yfirgang og myndi ekki setja sig í spor þess litla.
og kannski var táknaver reppur erfiða systkini sem gat ekki horft á hagsmuni heildarinnar var ekki var með einhverra minnimáttakennd og vantraust. En núna og þá var sýnin klárlega ekki nógu skýr en erða núna. Kannski var það líka hjónabandsráðgjöfin hjá KPMG, þú veist, sem að hjálpaði okkur við að við sæjum, væri með góða sýn og allir væri að hefða sér vel. Mæli með hjónabandsráðgjöf. En ávinningur íbúa af samstarfi, ég held að við getum öll verið sammála hver ávinningur íbúa af samstarfi. Hérna, gott samstarf getur skila sveitafélögunum, eða hefur skila sveitafélögum á sunnanverðum Vestfjörðum, faglegri þjónustu, þar sem við gátum staðið saman af starfi félagsþjónustu og íþrótt og tómstund og fulltrúa, eins og Páll kom einmitt inn á þann, fjölbreyttari þjónustu, þar sem íþrótt og tómstund og fulltrúi skipulegir tómstundastarf í öllum kjörnum, íþróttaskóla fyrir yngstu bekkina og tómstundaakstur á milli fjarða fyrir þau sem að vilja sinna hérna, fara í tómstundir í öðrum kjörnum og mæta á íþróttaæfingar. Með sameiginlegu ráðningu slökkvistjóra, þá vorum við gátum við líka sparað í rauninni í ákveðinu stjórnun og sett á meiri pening í slökkviliðin en við vitum allir hvernig slökkviliði fara. Með stafrænu ráði og samstarfi sveitafélaga á landsvísu erum við að vinna af stafrænu lausnum og leiðum til að þjónusta verið aðgengilegri fyrir alla íbúa og skilvirkari fyrir íbúa og þjónustu veitendur, þannig að það samstarfi að skila sínu. Og samtök ýmissa fagaðila sem eru starfandi á sveitafélögum, eins og ég kom inn á þann tæknimanna, sveitastjóra og svo hérna, félagi með langanafnið sem sagt, samtök stjórnendur stjórnsýslu fjármálasjóðs sveitafélaga. Hérna, í þessu samtökum þau eru yfirleitt þessir hittingar eru mjög valdablandi, búa til sambönd og hérna, og svona leiða fólk saman, þau eru skemmtileg og fólk kemur yfirleitt fullt af orku og kannski smá svefleysi sem skila sig betur þjónustu sem verður til þess að viðskiptavinir að vera ánægðari. Sveitafélög eru sterkari saman og ég trú að við getum öll bætt okkur í samskiptum. Við getum öll bætt okkur í bara þessari common sense góðum samskiptum. Öll hort inn á við og hugsa það sem við erum að gera, hvað það sem ég er að gera rangt í þessu samstarfi og hvernig get ég farið að hegða mig vel. Og það sem að KPMG gerði mitt hérna, er að búa til svona, láta hvað svona A4 blað, gera hring, það sem er innar hringsins eru samskipti sem við viljum hafa, sem eru utnar hringsins eru samskipti sem við viljum ekki. Veist, það er bara, hérna, og það hjálpar. En með því að horfa forsendur góð samstarfs átt og grá sameiginlegum markmiðum og skapa okkur sameiginlega sýn þá erum við á beinbrautinni og getum haldið þar þangað áfram og ætlum að vera þar. Að lokum langar mig bara rosalega mikið að þakka fyrir þessu góðu erindi sem hafa verið hérna í dag. Þau hafa verið mjög áhugaverð og vakið mann alveg til umhugsunar og margt sem ég ætla að tilhenga mér eftir þetta. Takk kærlega fyrir mig. Við þökkum Þórdísi kjalla fyrir gott erindi.